cakacaka da bula voli kina. Sa vakanuinui tu ni da lako curuma e dua na gauna dredre, eda vakavinavinaka ni da yacova mai na Siga Tabu nikua, era vakananumi kina na marama tina ena itavi levu ni veisusu, ni veiqaravi era veiqaravi voli mai kina. Tukuna tiko na Vosa Vakaibalebale ena kena wase 31, ena tikina e 10: Ko cei sa kunea rawa na yalewa sa vinaka sara? Ni sa iyau levu ko koya ka iyau lailai na vuki. Da raica ni vakarautaki na bula kei na ka mate. Da raica tiko ni bibi se iyau levu na nodra bula na tina ena loma ni vuvale. Ka vuqa na tina era sa kacivi yani, era sa tokitaki yani na vuravura oqo. Ia da vakavinavinaka vei kemuni na vo ni tina ni bula voli, ni na maroroi tiko na nona savasava na Kalou, a dau ni veituberi, a dau ni veisusu ena loma ni vuvale. E tukuna tu na Vosa Vakaibalebale ena kena wase 31, tikina 31: Ia me vakacaucautaki ko koya mai na matamata ni koro ena vuku ni nona cakacaka. Da vakavinavinaka ni da yacova bula tale e dua na Siga Tabu ni Tina, eda vakananumi ira kina na tina, o ira na senikau buiyawa ni noda bula ena loma ni matavuvale. O ira na liga ni veiroqo, o ira na gusu ni veidusimaki, na kena dusimaki tiko na sala ena vanua dodonu meda lako kina. Eda yacova mai na Siga Tabu nikua, siga meda vakacaucautaki ira kina, siga meda vakavinavinakataki ira kina ena vuku ni itavi levu era qarava voli mai me yacova mai na siga nidai. Ia sa vakanuinui vinaka vei kemuni na marama tina ena yakavi nidai, ka nuitaka tu ni na veivakalougatataki na Kalou ena nomuni bula, ka vakavuqataka tu na nona veigauna vinaka vata kei kemuni ena vuku ni veisiga mataka sa tu e matamuni. Na noda rogo vunau ena yakavi vinaka nikua e koto ga mai na lesoni eda sa rogo lesoni oti kina, na ivola i Ruci ena kena wase e 3, mai na tikina e 1 me yacova na iotioti ni tikina. Me noda ulutaga: Na itavi ni vuvale se ilesilesi vakalou. Kerea meda qarava na Kalou ena masu. Turaga, sa tu tale e dua na gauna bibi oqo na Tamai keimami e matamuni na nomuni vosa. Me na talaucaki yani na Tamai keimami ena veitabaqele era vakarorogo ena bogi, ena yakavi vinaka nikua, me na tarai ira yani Turaga na biau livaliva ni nomuni vosa. Tara na nodra bula, na veti cake na nodra bula me ra kilai kemuni. Mo ni vosa na Kalou, mo ni rokovi, dokai kina. Jisu neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Kau vakabauta ni matata vei kedatou se vei keda na lesoni e rogo ena yakavi nidai. Na italanoa ni dua na vuvale, na kena biu o Peceliema me ratou lako i Moapi. Ni sa yaco na dravuisiga na vanua o Peceliema, sa biubiu na vuvale oqo, nei Elimeleki kei Neomai, vata kei rau na luvena tagane, me ratou lai tiko ena vanua o Moapi. Rau lai vakawati kina na luvedrau o Elimeleki, Kilioni kei Maloni, yaco na gauna rau mate kina rau na luvedrau tagane. Lai mate tale ga ena vanua o Moapi o Elimeleki. Sa qai ratou veitalanoa ratou na veivugoni. Sa qai cike tiko ga o Ruci, qai tukuna o koya vei Neomai, na vanua o na lako kina, au na lako tale ga kina. Na nomu Kalou ena noqu Kalou. Ni da wilika vakavinaka na lesoni oqo, eda taura kina sa i koya na bibi ni itavi vakatina, na bibi ni itavi ni cauravou kei na goneyalewa, se na goneyalewa oqo o Neomai. O Ruci me sa gole vata kei Neomai ena vanua o Peceliema, se na vanua o Efirata. Sa wili o Ruci me luvei Neomai ena ilakolako. Ratou sa yaco mai, ni rau sa yaco mai Efirata se Peceliema, ratou sa qai mai sota vata kei Poasa. Poasa, na soli vakasama kina na bogi nidai, se na yakavi nidai, me wili se oka o koya me dua na tama. Kena ibalebale toka kina na itutu vakatina, toka i loma na itutu vagone, ka ni tutu vakataga. Ka ulutaga tiko kina na yakavi edaidai, na itavi ni vuvale se ilesilesi vakalou. Na noda ivunau ena yakavi nikua, nikua, mai na noda lesoni eda sa wilika oti, e dua na italanoa totoka ka dau taleitaki vakalevu. Na italanoa oqo, italanoa ni yaloqaqa, na italanoa ni veidinadinati, na italanoa ni veitokani, na italanoa ni veilomani. Neomai kei Ruci na vuana na gone yalewa. Ka italanoa tale ga kei koya na turaga dodonu ka yalololoma o Poasa. Ena lesoni oqo eda raica vakamatata kina na nodratou itavi vakavuvale na lewe tolu oqo, o Neomai, o Ruci kei Poasa. Ka raici vakamatata kina na iyaloyalo ni Kalou, na ligana dauveimaroroi, na nona veituberi, kei na nona vakayagataka na bula nei Poasa me idewadewa ni nona veivakalougatataki ena vanua ko Isireli. Na imatai ni noda vakasama me rogo vei keda ena yakavi edaidai, a itavi ka laurai ena bula ni Neomai. A itavi ka laurai ena bula ni Neomai. A italanoa ni veisusu ni Neomai vei Ruci e vakamatatataki eso na isolisoli ka rawa ni vukei kemuni na tina mo ni vuli mai kina. Matai ni ka, na itavi vakatina se itavi cecere vakalou. Ka lesia o koya na marama tina me iyaloyalo uasivi taudua eda rawa ni raica kina na nona veisusu na Kalou, na nona veimaroroi kei na nona yalololoma. Ena bula ni Neomai, e rawa ni da vukei ena noda raica na nona loloma vua na vugona o Ruci ena vica na vakasama bibi sara. Matai, na tina vaKarisito sa dau veimaroroi. Na itavi vakatina se itavi ni veimaroroi. Sa kacivi koya na Kalou me maroroya na bula yadudua ena loma ni nona vuvale. Sa kacivi me maroroya na bula ni nona watina. Sa kacivi me maroroya na bula ni ratou na luvena, luvena yalewa kei na luvena tagane. Ka dau ni veimaroroi vei ira kece na vugona, o ira era sa wili se era sa oka me lewe ni nona matavuvale. Sa yavutaki na veimaroroi oqori ena yalololoma. Na Kalou e dau veimaroroi. E maroroi keda. Eda sa lewe ni nona vuvale ena vuku ni Luvena o Jisu Karisito. E maroroi ira era ibulibuli ni ligana ka yavutaki ena loloma levu. Ena nona gadreva meda karua ni vakabulai taucoko sara. Na kena ikarua, na itavi vakatina, na itavi ni yalololoma. Na iyau levu taudua e solia na Kalou vua na tamata, sa i koya na isolisoli ni yalo ni loloma. Baleta na loloma e ivurevure ni veisolisoli vinaka kece ga ni Kalou, me vaka e koto ena imatai ni Korinica, na kena wase e 13. Na yalololoma e vakaraitaka o Neomai ena bula nei Ruci, e vakaraitayaloyalotaki kina na nona kauwaitaka na vugona kei na nona gadreva me maroroya me vinaka cake na nona bula. Sa kila o Neomai ni sa qase mai, ka sa taurivaka kina na itavi ka dodonu me qarava e Elimeleki na watina. Oya me vakasaqara me veivosakitaka e dua me wati Ruci. E dina ga ni vugona, ia e ke sa wili o Ruci me luvena, ka sa nona itavi me raica me maroroi na nona bula. Na veikauwaitaki e vakaraitaki ke sa sucu ga mai ena loma vinaka kei na yalololoma. Na tina e cakacakataka na yalololoma vakalou oqo ena dau maroroya na nona vuvale. Na ikatolu, sa oti e 10 na yabaki, sa qai lesu tale o Neomai ki na nona koro mai Pecilema. Ia e matata vinaka tu vua na ituvatuva ni nona veiwekani. E nona veivakasalataki vakatina vua na vugona o Ruci. E yaco vei rau na veivakalougatataki ka vueti cake kina na ituvaki ni nodrau bula. E matata vua na vanua e vakasalataki Ruci me gole kina. A digitaki Poasa me sa wekai Elimeleki, me sa dau veivakarurugi ka veivakauqeti na turaga oqo me muria na sala dodonu vakavanua ka vakalotu me vakadeitaka na nodratou kauwaitaki, na nodrau kauwaitaki na veivugoni. Na veiwekani sa ka vakalou ka yavutaki ena veidokai. Na veiwekani e yavutaki kina na noda veikilai kei na Kalou ena vuku i Jisu Karisito. Na tina vaKarisito sa dau vukei ira na luvena me ra kilai ira na wekadra, ka doka na isema e vauci ira vata. Na ikava, a itavi ni tina me dau veivakatavulici. E dina ga ni vakaroma na iVola Tabu me ra dau vakatavulici ira na luvedra. Ena iVakarua na kena wase 6 na tikina e 1, sa vakaoqo na vunau, na ilesilesi kei na lewa sa vakarota ko Jiova na nomudou Kalou me vakavulica vei kemuni, mo ni cakava ena vanua ko ni sa lako yani kina, mo ni sa taukena. Ia, ena italanoa oqo, sa itavi ni Neomai me vakatavulici Ruci. E vuqa na ivalavala vakavanua, vakalotu e sega ni kila o Ruci baleta ni yalewa vulagi. E veivakatavulici o Neomai ena veika matailalai ni bula. Ena iVola Tabu, na Turaga o Jisu sa dau veivakatavulici. Ena Vosa Vakaibalebale, kena wase e 22, tikina e 6: Vakatavulica na luvemu ena sala e dodonu me lako kina, ni na qase mai, ena sega ni lako tani mai kina. Na tina e sa veikilai kei na Turaga o Jisu, sa dodonu me vakavulica na luvena ena sala me na vakabulai kina ki na veika eso ena rawa ni maroroi kina na nona bula. E kena ikalima, na marama tina e dei na nona vakabauta na Kalou. E rogoca o Neomai mai na vanua ya o Moapi ni sa yaco tiko na veivakalougatataki ena vanua o Peceliema. A kaya e lomana, oqo na cakacaka ni Kalou. A sa vakatulewa me na lakova na vanua ka vakadeitaki ni sa cakacaka kina na Kalou. Na tina vaKarisito sa dau yadrava na cakacaka ni Kalou ka vakadeitaki iratou kina na nona vuvale. Na tina vaKarisito sa dau vakasaqara na Kalou ka kauti iratou na nona vuvale me ratou tiko ena liga ni nona veivakalougatataki. Karua ni vakasama, na nona bula kei na nona itavi e dua na goneyalewa ena vuvale. Na nona bula kei na nona itavi e dua na goneyalewa ena vuvale. Na italanoa kei Ruci e koto kina e vica na ivakarau ka bolea na bula ni cauravou kei na goneyalewa. Na goneyalewa oqo ko Ruci e se gone sara ena nona biuta mai na nona vanua ka muri Neomai ki na nona vanua. Ia na nona bula e vakaraitaka ni rawa ni qaravi koya. Matai, e goneyalewa e yalodina o Ruci. Na italanoa kei Ruci e dua vei ira na italanoa e mai vakamatatataki kina na ibalebale dina ni yalodina. E sega ni taura vakarawarawa na nona biu vanua mai me muria mai na vugona, me biuta na nona vanua, me biuta na nona Kalou, ka lako mai ena yalodina ki na dua na vanua e vulagi kina. Kena karua, e goneyalewa e yaloqaqa. Rau bula vakaveivugoni e vakadeitaka o Ruci ni sega tale ni dua me vakararavitaka vua na nodrau bula kei na kena veiqaravi. A yaloqaqa me vaqaqara me rawa kina na nodrau bula. Ena dua na vanua e vulagi kina ka sega ni vakayalolailaitaki koya me veiqaravi ena nodrau bula vakaveivugoni. Kena ikatolu, e goneyalewa, dau vakarorogo. E vakarorogo vua na vuvale na veika e tukuni vua me cakava. E talairawarawa me vakayacora na cakacaka e a tukuni vua ena nona vakabauta ni na vukea cake na nona bula. Na kena ikava, e goneyalewa lomana nona itubutubu. Na nona lomana na vugona, o koya sa mai wili me nona itubutubu. E sega ni dua na ka raica rawa o Ruci me tawasei koya mai kina, na mate duadua ga. Titobu na nona loloma me muria na vosa nei Neomai na vugona, ena nona vakabauta o Ruci ni veika ena laki cakava na were nei Poasa ena maroroi kina na nodrau bula ena veigauna mai muri. Na kena ikalima, e goneyalewa dau cakacaka vakaukauwa. A cakacaka ena yalodina o Ruci ena veika lelevu lalai e tukuni vua me cakava. E vosota me raici ena rai vakatamata ni vulagi ena were nei Poasa, ka nanumi ni na kune madua kina. E vakadeitaka o Ruci ni sega tale ena vakanuinuitaki o koya e ivurevure ni kaukauwa ena nodrau vuvale. Na kena iono, veivakabauti ni sala dodonu e vakavulici kina. Ni matata vei Neomai na bula vakavanua ena ivakasala e tukuna vei Ruci me sili mada. Lumuti koya, vakasulumi koya, lako sobu ki rara, raica na tikina sa davo kina o Poasa, vei ga na itutuvi, koto sobu ka qai tukuna vei Ruci na veivakasala ena tukuni vua ni wakatu ni bula vakavanua vei ira na Iperiu. Ia sa mai vakayagataki koya na nona bula e dua na yalewa vulagi, ni sa vakadinadinataki ni rawa ni vakabauti ena veika e vakasalataki kina me cakava. Au gadreva meu vakadeitaki kemuni na cauravou, na goneyalewa, kemuni ragone, kemuni na vuvale gone, tagane kei na yalewa. Ni dodonu meda dau yalodina ena noda itavi. Me tu ena noda bula na yaloqaqa ni toso ki liu ena noda vakadeitaki keda vua na Kalou. Me noda iyau na vakarorogo kei na talairawarawa. Dau lomani ira na noda itubutubu. Me noda iyau tale ga na cakacaka vakaukauwa. Me rawa ni da kana ena vuana. Maroroya na nomu dautuberi kei na nomu vakavulici mai vei rau na qase se na nomu itubutubu ena nomuni veivakabauti vei ira ni na tara cake kina nomuni vakabauta na Kalou levu oqo. Na katolu ni vakasama, na itavi vakatama se ilesilesi vakalou ni veiliutaki. Na itavi vakatama se ilesilesi vakalou ni veiliutaki. Na bula nei Poasa e dua na bula talei ni da sarava. Oqo e dua na turaga yalododonu ka kila na ivalavala dina vakavanua. Qai kuria na nona vakabauta na Kalou. E so na ka bibi e laurai ena nona bula. O Poasa e dua na turaga e kila na nona itutu. Na ka e laurai na bula nei Poasa, e matata tu vei koya na nona veiwekani. E kila na nona isema vei Ruci ena vuku ni nona vakawatitaka na vuvale nei Elimeleki. Na kena ikarua, o Poasa e kila vakamatata na nona itavi. Kila tu o Poasa na nona itavi vakalotu. E sega ni vakaweleweletaki Neomai vata kei Ruci ena veika e rawa ni solia mai na nona lololo se na nona iteitei me rau bula kina. E sega ni galala me yadrava na nodrau bula na veivugoni. Na kena ikatolu, e turaga cakacaka ena sala dodonu ka savasava. Talei na veika e vakayacora o Poasa me baleta na nona lako yani o Ruci vua ena lomaloma ni bogi, ka cega na itutuvi nei Poasa me ubia kina na yavana. Rau veitalanoa o Poasa kei Ruci me dusia vua ni rau veiwekani dina. Ia sa dua na weka i Ruci sa voleka sara vei koya mai vei Poasa. Savasava na ivakarau ni nona rai o Poasa me veivosaki voleka vei Ruci na kena voli na nodrau qele. Baleta kevaka a volia na qele na weka i Ruci, voleka sa na kena ibalebale oya ni sa na vakawatitaki Ruci. Ia e mani sega ni, na qai raica kina ni sega ni galala o Poasa mai na nona maroroi Ruci kei Naomai. E saravi na leqa kei na dravudravua, qai vakadeitaka ena nona bula o Poasa na vakanananu cecere ni veivukei ka vakaraitaka ena loloma dina. Na kena ikalima, dau ni veivakabulai. Sa cakacaka na Kalou baleta na nona yalodina o Poasa ki na nona itavi. Sa vakasama ni veivakabulai ena veiyalayalati makawa e basika mai ena vakanananu ni dua e ivurevure ni bula vua tale e dua. Kena ibalebale ni dua e tu na itutu ni leqa qai basika kina na cakacaka ni veilaveti cake ki na itutu ni bula e dodonu me tiko kina e dua. O Poasa e ivurevure ni bula nei Ruci kei Naomai. Meu tinia vei kedatou na veiwekani se vei keda na veiwekani ena yakavi edaidai, ni vakadeitaka na Turaga me matata vei kemuni na nomuni itutu ka tiko vata kei na cakacaka mo ni qarava. Vakadeitaki kemuni ena nomuni itavi. Ni dau cakacaka ena dodonu, ena savasava. Ni dau veimaroroi vei ira na lewe ni nomuni vuvale, ka mo ni vurevure ni bula vakatala kina. Vei ira na tina vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, kemuni na senikau boi yawa ni dua na matavuvale. Boi yawa ni dua na bula ni matavuvale ena vanua era lako kina na isurisuri, ena veivanua eso era bula voli kina. Era kauta na itovo, era kauta na ivalavala, era talairawarawa ena ivunau, era talairawarawa ena veika mo ni veivakasalataki kina. Kemuni na cauravou kei na goneyalewa, ni talairawarawa vei ira na nomuni itubutubu. Ni dau vakarorogo. Lekaleka wale na bula. Lekaleka wale na bula. E yaga mo ni vakadeitaki kemuni ena bula ni vuvale, mo ni dau vakarorogo ka talairawarawa kina. Talairawarawa vei ira na nomu itubutubu, ni na dede kina na nomu bula, solia vei Jiova na nomu Kalou. Vakadeitaka na balavu na noda bula ni da talairawarawa vei ira na noda qase, o ira na noda kalou ena vuravura oqo. Vei kemuni na tama, ni vakadeitaki kemuni ena nomuni itutu vakatama. Vua na gauna, vei kemuni na marama tina, vei kemuni na tama, ni kaya ni sa sega na gauna. Sega na gauna. Mo ni vakayagataka vei ira na luvemuni. Levu na gauna ni rawa ni solia vei ira na luvemuni, mo ni vakayagataki kemuni vei ira na luveda. Ni sa vakatakila kina na Kalou vei keda na veika yaco tiko na vuravura na gauna edaidai. Sa vakatara me yaco na lomana, me rawa ni tiko kina na noda gauna vakavuvale, me levu na noda gauna vakavuvale. Vuqa na gauna era sa biu tu ga na isolisoli ena loma ni vuvale, eda gole na itubutubu. Ia sa vakatara na Kalou e dua na gauna vinaka oqo meda voleka kina vakavuvale, me rawa ni ra vunauci tiko kina na luveda ena ilakolako vinaka oqo, me tarai cake kina na nodra bula ni ra kila na Kalou eda vakabauta. Ia sa vakanuinui ena yakavi edaidai vei keda na turaga tama, meda vakadeitaki keda ena itutu vakatama eda kacivi kina. Vei kemuni na tina, na veiyasai vuravura, na vakalevu, na itavi levu ni vakawai kemuni kina ena veisiga, ena veibogi. Matai ni yadra ena mataka, ka otioti tale ga ni moce ena bogi. Ia sa masu ni vuvale vei ira na veiwekani, ni na kalougata tiko na marama tina, na veiyasai vuravura ni bula voli kina. Me nomuni na vakacegu kei na nona veivakalougatataki na Tamada sa cecere sara. Qarava na Kalou ena masu. Turaga, keimami cavuta tale na vakavinavinaka vei kemuni. Na vakalevu na nodra bula na marama tina. Veiyasai vuravura era bula voli kina, era vakaitavitaki ira kina, era vakadinadina bula vei kemuni na Kalou. Ni qai vakalougatataka na nodra bula. Ni vakavinavinakataka na nodra bula ena veisiga. Ka kunea na nomuni vakacegu kei na nomuni vakalougatataki. Nomuni vosa ni sa tala, ni ni vakabauta ni na cakacaka kei na veibula vakacegu kei na veitaba qele era vakarorogo ena yakavi nidai. Na lako na nomuni vakacegu kei na nomuni vakavinavinakataki. Masu ena vukumuni Jisu, na noda Turaga.